Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Чӑваш Ен, студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Техника тата ӗҫлекенсем ҫителӗклӗ тӗп хулара ҫывӑх вӑхӑтра 11 ытла картишӗ йӗркене кӗртмелле. 15 ҫул чӑваш кайгерӗсӗр паян Андрей Николаев летчик-космонавта асӑнмалли кун. Европа рыцарьсем хамӑр патра Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫемье паха юр-вар кӑларассине йӗркелесе янӑ. Акине те турӗҫ, сухине те кӑтартрӗҫ. Мускаври Акатуй тӗрлӗ регионти ентешсене пуҫтарчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев коррупци хирӗҫ кӗрешекен комиссин анлӑ ларӑвне ирттерчӗ. Видеоконференци мелӗпе йӗркеленӗ калаҫӑва хуласемпе районсен ертӳҫисем те хутшӑнчӗҫ. Ларура патшалӑх программисене инвестици тата инфраструктура проекчӗсене пурнӑҫлама, субсидисем тӳлеме уйӑрнӑ бюджет укҫине мӗнле тӑккаланине сӳтсе яврӗҫ. Финанс министерствин кӑтартӑвӗпе 2018 ҫулта патшалӑхӑн 17 программине пурнӑҫа кӗртме 51 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫав укҫаран 48 миллиардне е 94 процентне ӗҫе янӑ. Финанс министрӗ Светлана Енилина каланӑ тӑрӑх, пӗлтӗр патшалӑхӑн 15 программине уйӑрнӑ укҫапа мӗнле усӑ курнине тӗрӗсленӗ. Хӑш-пӗр ҫитменлӗх тупса палӑртнӑ. Уйрӑммӑн илсен Ҫӗнӗ Шупашкарта хулана хӑтлӑх кӗртме республика бюджетӗнчен субсиди уйӑрмалли йӗркене пӑхӑнман. Кӑҫал 11 программӑна тӗрӗсленӗ, ытларах тӗл пулакан ҫитменлӗх контракт хакне тӗрӗс мар кӑтартни. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ларӑва хутшӑнакансене бюджет укҫипе тӗллевлӗ тата пӗлсе усӑ курма ҫирӗп чӗнсе каларӗ. Тӗп хулари 11 адреспа ҫулсене ҫӗнетеҫҫӗ. Перекетленӗ укҫапа тепӗр икӗ тӑкӑрлӑка юсамалла. Хальхи вӑхӑтра Мускав районӗнчи ҫурт картишӗсенче асфальт сараҫҫӗ. Подрядчик хӑйӗн тивӗҫне мӗнле пурнӑҫлать, Алиса Александрова корреспондент кӑсӑкланчӗ. Павлов Мичман урамӗнчи 46-мӗш ҫурт картишӗнче юлашки ҫулсенче транспорт иртсе каймассерен ҫакӑн пек шав тӑрать. Шӑтӑк-путӑк пысӑклансах, сарӑлсах пырать. Кунти асфальта Шупашкарти транспорт тытӑмӗн аталанӑвӗ муниципалитет программипе килӗшӳллӗн ҫӗнетеҫҫӗ. Малтанах тротуар сарӗҫ, бордюрсем вырнаҫтарӗҫ, унтан ҫула йӗркене кӗртмелле. Мускав районӗнче ҫеҫ кӑҫал ултӑ пине яхӑн тӑваткал метр ҫул тата пин тӑваткал метр тротуар юсамалла. Мӗнпур ӗҫӗн пӗтӗмӗшле хакӗ 8 миллион ҫурӑ тенкӗ. Кӑҫалхи ҫул пирӗн Мускав районӗнче 11 адреспа юсав ӗҫӗсем палӑртса хунӑ. Ҫак адрессене ҫынсем ҫырӑвӗсем тӑрӑх хатӗрленӗ. Малтан тухса пӑхса специалистсемпе. Кунта пирӗн подъезд умӗнчи площадкӑсем юсав ӗҫӗсем пулаҫҫӗ тата тротуарсем, ҫурт умӗнчи ҫул юсав ӗҫӗсем пулаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫичӗ адреспа ӗҫсене пӗтернӗ, тӑватӑ адреспа ӗҫсем пыраҫҫӗ. Малтанах бригадӑсем Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнче тӑрӑшнӑ. Халӗ Павлов Мичман, Университет тата Афанасьев урамӗсенчи ҫулсене юсаҫҫӗ. Подрядчик палӑртнӑ тӑрӑх, техника ҫителӗклӗ, ҫурла уйӑхӗччен ӗҫсене вӗҫлемелле. Гаранти ултӑ ҫул. Эппин, тепӗр уйӑхран Павлов Мичман урамӗнчи 46-мӗш ҫурт картишӗ тӗпрен улшӑнса ҫӗнелӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Валентина Алексеева, Владимир Синдеев. Ыран Чӑваш Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 33-мӗш сесси пуҫтарӑнать. Лару вунӑ сехетре правительство ҫурчӗн пысӑк залӗнче уҫӑлать. Кун йӗркинче вунна яхӑн ыйту депутатсем уйрӑммӑн илсен ҫынсем сад-пахча тытассипе, ухутапа, тавралӑха сыхлассипе ҫыхӑннӑ саккун проекчӗсене пӑхса тухаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех право йӗркине пӑснӑшӑн административлӑ явап тыттарасси ҫине калакан саккунна улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Шупашкарта пӗчӗк хӗрача канализаци ҫӑлне кӗрсе ӳкнӗ тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫакӑ Алькеш микрорайонӗнче пулнӑ. Телее, шар курнӑ хӗрача сывах. Следстви пӗлнӗ тӑрӑх, 2019 ҫулхи июнӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче Шупашкар хулин Альгешево микрорайонӗнче канализаци сечӗсене план тӑрӑх ҫунӑ пулнӑ. Ҫак вӑхӑтра Водоканал акционерлӑ обществӑн ӗҫченӗ канализаци ҫӑлӗсене уҫӑ хӑварнӑ, огражденисем лартман. Ҫапла вара ҫав кунах 3 метр тарӑнӑш канализаци ҫӑлне ҫулталӑк та вун уйӑхри хӗрача кӗрсе ӳкнӗ. Вӑл Болгастрой урамӗнче вырнаҫнӑ ҫиччӗмӗш ҫуртран амӑшӗпе пӗрле тухнӑ. Хӗрачан сылтӑм алли суранланнӑ. Ӑна тӳрех больницӑна илсе кайнӑ тухтӑрсем ачана тивӗҫлӗ пулӑшу панӑ хыҫҫӑн киле янӑ. Халӗ следстви комитетӗнче пӑтӑрмах мӗне пула сиксе тухнине тӗпчеҫҫӗ. Паян Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ Андрей Николаев пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа 15 ҫул ҫитрӗ. Ҫавна май летчик-космонавтӑн тӑван ялӗнче Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуршӑлта асӑну кунӗ иртет. Утӑ уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче кашни ҫулах асӑну комплексӗнче халӑх йышлӑ пуҫтарӑнать. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе малтанах митинг иртет. Пухӑннисем Андриян Григорьевичӑн вилтӑпри ҫине чечексем хураҫҫӗ. Андриян Николаев тӗнче уҫлӑхне ҫӗкленнӗ виҫҫӗмӗш космонавт. Чӑваш каччи 1962 ҫулта тӑватӑ талӑкра ҫӗр чӑмӑр тавра 64 хут ҫаврӑннӑ. Хӑйӗн ӗҫӗпе вӑл наука аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ. Паян ун ячӗпе ҫӗршер урам, парксемпе шкулсем хисепленеҫҫӗ. Ҫак кун космонавтика музейӗн алӑкӗ пуриншӗн те уҫӑ пулать. Унта тӗнчипе паллӑ космонавтӑн кун-ҫулӗпе паллаштаракан Андриан Николаев Чӑваш Енӗн кӑйкӑрӗ фильм кӑтартаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех космос паттӑрне халалласа велочупу йӗркелеҫҫӗ. Спортсменсемпе кӑмӑл тӑвакансем Ҫӗнӗ Шупашкартан старта вунӑ сехетре тухаҫҫӗ те Шуршӑла ҫитиччен каяҫҫӗ. Ҫак велочупу спорта юратакансене 15-мӗш ҫул пӗрле пуҫтарать. Мускавра иртнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри чӑвашсен тӗп уявӗ Акатуй ҫӗршывӑн мӗнпур кӗтесӗнче пурӑнакан йӑхташсене ҫирӗммӗш хут пӗрле пуҫтарчӗ. Юрӑ-ташӑ ушкӑнӗсем, паллӑ ӑстасем, чи вӑйлӑ спортсменсем курма килнӗ хӑнасене чӑваш халӑхӗн авалтан сыхланса юлнӑ йӑли-йӗркине, пур енлӗ пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑка пӑхмасӑр тӗп хулана Чӑваш Енрен, Тутарстанпа Пушкӑртстанран, Питӗрпе Чӗмпӗртен, Крымпа Иркутск тӑрӑхӗсенчен капӑр тумлӑ ентешсем килсе ҫитрӗҫ. Хамӑр йӑларан иртер мар, ҫӗнӗ йӑла кӑларар мар тенӗ авалтан пирӗн несӗлсем. Ӗлӗкхине сӑнласа уявра акине те турӗҫ, сухине те кӑтартрӗҫ. Ваттисене асӑнса хӗвеле пуҫ тайса ҫутҫанталӑкран пулӑхлӑ тыр-пул пама ыйтрӗҫ. Эй, ырӑ ҫӗр ашшӗ! Эй, ырӑ ҫӗр амӑшӗ! Мухтав сана, тӗнчене пултарнӑ аслӑ хӑват! Акатуя Мускаври чӑвашсен наципе культура автономийӗн ертӳҫи Анатолий Григорьев уҫрӗ. Уявӑн сумлӑ хӑнисене сцена ҫине тухма ыйтрӗ. Чӑваш Енӗн Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи полномочиллӗ представителӗ Петр Чекмарев тӑван республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн саламлӑ ҫырӑвне вуласа пачӗ. Пирӗн несӗлсем ӗмӗртен ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра ӗҫ пуҫарни ӑнӑҫӑва тенӗ. Кӑҫал та акнӑ тыр-пул тухӑҫӗпе савӑнтарасса шанатпӑр, терӗ Раҫҫейри чӑвашсен наципе культура автономийӗн президенчӗ Леонид Черкесов. Яланхи йӑлапа ӗҫре палӑрнисене Хисеп хучӗпе чысларӗҫ, хаклӑ парне пачӗҫ. Вӗсем хушшинче Чӑваш Енрен килнӗ 14 ял хуҫалӑх ӗҫченӗ. Акатуй ялавне юланутҫӑ хӗрсем илсе килчӗҫ. Ӑна чӑваш культурин обществин ертӳҫине Лира Смирновӑна тата наципе культура автономийӗн вице-президентне Валерий Шакина тыттарчӗҫ. Малалла тӗрлӗ лапамра ӑсталӑх сехечӗсем, юрӑ-ташӑ, спорт ӑмӑртӑвӗсемпе вӑйӑсем пуҫланчӗҫ. Ирек килсе ҫитнӗ ҫитмен эпир пӗрле ӗнтӗ ирттертӗмӗр ӑсталӑх урокӗсем, чӑваш тӗррисене илсе килнӗ эпир кунта, чӑваш халӑхӗн капӑрлӑхӗсене, ҫи-пуҫне, пуҫ хатӗрӗсене, тухья, хушпу вӗсен шутӗнче. Вара ҫавсене кӑларса хуричченех йӗри-тавра пӗтӗм килсе ҫитнӗ хӑнасем пуҫтарӑнчӗҫ пирӗн Иркутскинчен, Питӗр хулинчен, Чӗмпӗртен, хамӑрӑн чӑваш халӑхӗ кунта Мускавра пурӑнать ҫавсем те, хам тӑвансене те куртӑм. Мӗн авалтан вӗт-ха чӑваш вӑл вӑйӑра ӳснӗ, вӑйӑра вылянӑ тенӗ пек. Кунта вара уйрӑмах паян Мускав чӑвашӗсем питӗ хастарлӑн хутшӑнчӗҫ тӗрлӗ вӑйӑсене. Кунта ҫӑматсем те тӑхӑнчӗҫ, кунта мӑйӑхсем ҫинче те сиксе, Ӗлӗкхи хӗрсем кӗвентесемпе ҫӳренӗ пек шывсене тӑкса ярас мар тесе. Уйрӑмах унта йӗкӗтӗсем те хутшӑнчӗҫ. Тӗлӗнсе каймалла алӑсем хастаррӑн кӗтсе илчӗҫ ӗнтӗ чӑнах та питӗ хаваслӑ иртет паянхи Мускаври Акатуй. Уява Чӑваш патшалӑх филармонийӗн артисчӗсем, Ҫеҫпӗл ансамбль, чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсем, Куславкка, Муркаш районӗсенчен, Мускавпа Питӗртен, Чӗмпӗрпе Самар тӑрӑхӗнчен килнӗ фольклорпа вокал ушкӑнӗсем курма килнисен кӑмӑлне ҫӗклерӗҫ. Иркутскри Куккук ансамбль виҫӗ Акатуйра пулса ӗлкӗрнӗ. Унти чӑвашсен Юлташ наципе культура автономийӗн ертӳҫи малашне тата тӑрӑшуллӑрах ӗҫлеме хавхалантаракан уяв ҫинчен хӑпартланса калаҫать. Ҫапах лайӑх пулчӗ. Ташларӑмӑр, юрларӑмӑр. Кунта нумай регионсен тата килнӗ ансамбльсем, юлташсем. Эпир кунта ӗнтӗ питӗ лайӑх паян уяв турӑмӑр. Мускаври аслӑ уява чӑвашсене саламлама чылай хӑна килнӗ. Тӗрлӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем нумай нациллӗ Раҫҫейӗн пур енлӗ пуян культурине кӑтартрӗҫ. Ӗлӗкрен авалтанах чӑвашсем пур халӑхсемпе туслӑ пулнӑ. Уяв пулсассӑн халӑхсем пурте пуҫтарӑннӑ. Мӗншӗн тесен уяв вӑл хӑнасемсӗр уяв мар. Паян ҫавӑнпа та хамӑр чӑваш халӑхӗ мар, ытти халӑхсем пуҫтарӑнни вӑл тата мана савӑнтарать. Акатуй нихҫан та кӗрешӳсӗр иртмен. Унта ҫӗнтерекене яланах така парнеленӗ. Ӑмӑртӑва ирттерме тӑватӑ хут тӗнче чемпионӗ Сергей Корнилаев, Чӑваш Енри спорт кӗрешӗвӗн федерацийӗн ертӳҫи, Раҫҫей Геройӗ Николай Гаврилов хутшӑнчӗҫ. Тупӑшу судйи Виталий Васильев, Чӑваш наци кӗрешӗвӗн федерацийӗн президенчӗ. Хальхинче спортсменсем такапа ӑйӑр ҫӗнсе илессишӗн кӗрешрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Зоя Яковлева. Чӑваш Енре чӑх-чӗпе вакцинаци тӑвас ӗҫ малалла пырать, аса илтеретӗп. Кӑҫал республикӑри хуҫалӑхсенчи ултҫӗр 62 пин те 270 пуҫ кайӑк-кӗшӗке грипран прививка тума палӑртнӑ. Иртнӗ уйӑх пуҫламӑш тӗлне 23 пин ҫурӑ кил хуҫалӑхри 278 пин ытла кайӑка эмел панӑ. Вӑл чӑх-чӗпе, хур-кӑвакала чир-чӗртен ҫулталӑк сыхлать. Виҫӗ эрнерен иртнӗ мӗнпур килти кайӑка прививка тумалла. Грипп вирусӗ пуррипе ҫуккине тупса палӑртас тесе ҫӗртме уйӑхӗн 28-мӗшӗ тӗлне республикӑри ветеринари лабораторине ятарлӑ графикпе килӗшӳллӗн 15 районтан тата Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчен чӑх-чӗп юнне тӗрӗслеме илсе ҫитернӗ. Унсӑр пуҫне ветеринари станцийӗсенчи специалистсем кайӑк-кӗшӗке грипран епле майпа сыхламалли пирки халӑхпа калаҫусем ирттереҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫемье темӗн тӗрлӗ сыр хатӗрлеме вӗреннӗ Шупашкарта вара вун ытла регионти ҫӑлавҫӑсем тупӑшаҫҫӗ. Кун пирки тӗплӗнрех пӗлес тетӗр пулсан пирӗнпех пулӑр, халӗ реклама. Новая фотостудия «Фотограф». Принимаем заказы на работу фотографов на вашей свадьбе. Подробности по телефону 60 22 99. «Фотограф» – ваши лучшие воспоминания. ССК Чебоксарский предлагает железобетонные изделия всех видов. Телефон 506 304. К нам скорее приходите. Мы построим Волга-Сити. Волга-Сити – чудный дом. Счастье мы поселим в нем. Исполни мечту всей семьи. Чудесные виды, автономное отопление, парк Амазония, близость набережной, развитая инфраструктура. В жилом комплексе Волга-Сити на улице Афанасьева. Звоните 277 558. Думаешь, твои волосы выглядят наилучшим образом? Дай шанс волосам на моментальное преображение и блеск. Доверь ежедневный уход за волосами Леката Professional и почувствуй разницу. Хочешь убедиться? Забери бесплатно роскошное масло для волос Magic Oil на островах красоты Леката Professional в торговых центрах «Каскад» и «Мадагаскар». Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Требуются монолитчики в Нижний Новгород. Вахта 20 дней. Заработная плата 2000 рублей. Смена. Телефон 8 937 379 02 90. Организации требуется мебельщик с опытом работы и дизайнер мебели. Заработная плата своевременная. Телефон 37 30 68. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ҫаратнӑ сӗт илсе кил, ачана савӑнтар ҫакӑн пек ятпа Шупашкарта ыркӑмӑллӑх акци пуҫарнӑ. Пылак ҫимӗҫе ХБК пултарулӑх лаптӑкӗнче йышӑнаҫҫӗ. Акцие «Сгущенка» форум хастарӗсемпе йӗркеленӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ ашшӗ-амӑшсӗр ҫитӗнекен ачасене савӑнтарасси. Акци нумай пулмасть ҫеҫ пуҫланчӗ, ҫавӑнпа та пирӗн пата нумай банка сгущенкӑсем илсе килеймен халӗ, но кашни кунах килеҫҫӗ пирӗн пата студентсем, ку пире питӗ савӑнтарать. Ытти ҫынсем те акцие хастар хутшӑнасса эпир шанатпӑр. Чи хастаррисем валли парнесем хатӗрленӗ икӗ банка пылакшӑн кӗнеке параҫ йӗркелӳҫӗсем. Ҫӳлӗк ҫинче тӗрлӗ сӑвӑ пуххи, классика тата хальхи ҫыравҫӑсен произведенийӗсем. Уйрӑмах Бернар Вербер тата Олег Рой кӗнекисене ҫамрӑксем килӗштерсе вулаҫҫӗ. Ҫӑратнӑ сӗте уйӑх вӗҫленичченех йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче кучченеҫе Шупашкарти ача ҫуртне леҫеҫҫӗ. Швейцарири Бельпер, Кнолле, Италири Качота, Скаморци тата Проволоне, Францири Бри тата Камамбер. Ҫак сырсене ют ҫӗршывран турттарса килмеҫҫӗ. Чӑваш Енрех туса кӑлараҫҫӗ. Асӑннӑ юр-вара Ҫӗнӗ Шупашкарта пӗр ҫемье хатӗрлет. Вӗсем патӗнче хӑнара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Килте сыр тӑвас шухӑш Татьяна Ярлыковӑн декретра ларнӑ вӑхӑтра ҫуралнӑ. Хӑйӗн вӑйне кӑсӑклӑ ӗҫре тӗрӗслесе пӑхас, ачисене усӑллӑ апат-ҫимӗҫ ҫитерес килнӗ. Малтанласа ансат юр-вартан пуҫланӑ, унтан сыр тума тытӑннӑ. Пӗрремӗшӗ Кипрти халуми пулнӑ. Ун хыҫҫӑн урӑх тӗслисене туса пӑхнӑ, тӗрлӗ майпа ӳркенмесӗр ӗҫленӗ. Тинех сыр кирлӗ пек пулма пуҫланӑ. Тӑвансем те ыйтсах тӑнӑ. Экологи тӗлӗшӗнчен таса та паха продукци чылайӑшне илӗртнӗ. Ҫавӑнпах пӗчӗк предприятие анлӑлатма тивнӗ. Хӗрарӑма упӑшкипе тӑванӗсем пулӑшсах пыраҫҫӗ. Питӗ нумай вӗрентӗм. Пӗрре тӑвап, иккӗ тӑвап, виҫҫӗ пулмасть, тӑваттӑ каять. Ҫавӑн пекех чиккӗм-чиккӗн ӗпсӗрсем тума вӗрентӗм. Чечил, сулугуни, адыгей сырӗ, моцарелла йӑлтах ҫаксене Татьяна хатӗрлеме пултарать. Сӗчӗ хамӑр патри, уйрӑм ҫынсенчен илсе тӑраҫҫӗ. Тӑватпӑр хамӑр сӗтсемпе. Ялти ҫынсем параҫҫӗ лайӑх сӗтсем. Технологие ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Ирхине сӗте тултараҫҫӗ, фильтр витӗр кӑлараҫҫӗ, унтан сивӗтеҫҫӗ, кӗвӗлтереҫҫӗ тата ытти те. Темиҫе тӗрлӗ сыр тӑваҫҫӗ Ярлыковсем. Темӗнле хутӑш та хушаҫҫӗ. Тӗрлӗ курӑк, помидор, ыхра тата ытти те. Нумаях пулмасть кунта Францири сырсене тума пуҫланӑ. Бри тата камамбер. Татьяна вӗсене мӗнле хатӗрлемеллине нумай вӑхӑт тӗпченӗ. Раҫҫейри сыр туса илекенсемпе канашланӑ. Анчах рецепт пӗлни кӑна ҫителӗксӗр. Ытларах сыра мӗнрен тунинчен тата вӑхӑтран килет. Ятарлӑ шурӑ пӑнтӑха Татьяна хамӑр ҫӗршыврах тупать. Франци ҫыннисем вӑйлӑ шӑршӑллӑ бри сырпа киленеҫҫӗ пулсан, Чӑваш Енри туянакансем ӑна хальлӗхе хӑнӑхман. Ҫавӑнпа та ҫак шӑршӑран хӑтӑлма тӑрӑшаҫҫӗ, сыра уҫӑлтараҫҫӗ. Хамӑр ҫынсене, хамӑр чӑвашсене манӑн ҫитерес килет лайӑх сырсем. Эп вӗсене чиккӗм-чиккӗн вӗрентетӗп. Вӗсем ӑнланса пыраҫҫӗ кӑштах. Тутлӑ лайӑх сырсене тума пулать хамӑр Чӑваш Енре. Татьяна вӗренме пӑрахмасть. Ҫавӑнпа вӑл малашне ентешӗсене тата ҫӗнӗ сортсемпе савӑнтарӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Наталья Егорова, Никита Углев. Шупашкарта ҫӑлав спорчӗ енӗпе чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин тӗп управленийӗсен регионсем хушшинчи ӑмӑртӑвӗсем уҫӑлчӗҫ. Олимпийский стадионта 11 регионти ушкӑнсем тупӑшаҫҫӗ. Тутар, Мордва, Мари, Удмурт, Чӑваш Республикисен, Самар, Чӗмпӗр, Киров, Пенза, Чулхула, Иваново облаҫӗсенчен килнӗ 280 яхӑн ҫӑлавҫӑ тӑватӑ кунра тӗрлӗ енлӗн ӑмӑртса ӑсталӑхне кӑтартӗҫ. Тӗрлӗ ӳсӗмри спортсменсем харпӑр хӑйшӗн те, ушкӑнпа та тупӑшӗҫ. Кашни командӑрах тӗрлӗ шайри чемпионсем, спорт мастерӗсем пур. Ҫавӑнпа та ҫӗнтерӳҫӗ пулассишӗн самай тӑрӑшма тивӗ. Ӑмӑртусенче чи лайӑх кӑтартупа палӑрнисене спортри тӗрлӗ разряд тата спорт мастерӗ ятсене парӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ ушкӑн вара утӑ уйӑхӗн 29-мӗшӗнчен пуҫласа ҫурла уйӑхӗн виҫҫӗмӗшчен Питӗр хулинче иртекен финала хутшӑнӗ. Шупашкарта ӑмӑртусем эрнекун вӗҫленеҫҫӗ. Малла ҫанталӑк пирки эпӗ вара сыв пулашатӑп. Эфирта тӗл пуличчен.